Alright, so na namin sa Purok 9. Ito na ang pamistahan. Another day, another night na naman. So mag-decor na isa, mag-divo. Mag-divo? Mag-dibot. Mag-divo? Basta mauna na siya. Alright, so na namin sa Purok 9. Let's go, Pilipinas! So dito na ang pamistahan. Let's go, Pilipinas! Diri meron, mistami. Mayat. Mayat. Ugma lahi na pud ugma. House. So diha mi mamista. Sila hambalay. Nice kaayo. Eden Paradise. Dere mi. Magsisintay-dos na. Saan una pala na? Sana jod, dirampa na jod. Kaya ko ang mga bab. Dali ka, dali. Sulan mo dali. Nakadayon sa pag-alaga diha kanimo. Kinitanan Lord, anong giampo makasalamatan. Daghang salamat sa Buagas family no sa Purok 9, Cambanugoy 8102. Kami jud gipauna nila no. Let's go Pilipinas. Okay, padulong na ako mga pamangkin og si Kuya og si Ate Gigi naman sa layo pala maklaro na jud kung kisay padulong. Sulod. Basig mo slide ko. Ay, ngiram ko pay. Sulod mo sa balay, sulod. So, alay na mi. Dito na po misa nagdibo. Che, bakta so na mo to dito. Tama. Bye, Pilipinas. Alright, so padulong na pamig Tagum City. Mamista, makita may fiesta sa Tagum. Bye, basta tayo bandings, fiesta na. Bye, Philippines. So, alright, na po may dito sa hardware. Yes. Pamili mi diri og kuan. Pamili mi diri og kanang lansang. Lansang ready mga ton diri. Patcho na nako. Off. On. Off on. Siyempre, may inom mi diri libre. Diri ka libre. Ano unod? Ano may diri libre. So, makulay na sila ang tiles. So welcome. That sounds like tuyok. Let's go Pilipinas. That's all. Thank you Pilipinas. Hanapan sa kupan ni. Jing. Daghang salamat sa pagtanaw. Di dyan tayo. Happy birthday my friend Bam. Isa man. Magnangasay panagika.